Thaum laus ntawd tsuas pom niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus ua hauj lwm thiab los txog ntua tsev mas los pw mloog nkauj pw mloog nkauj. Ho mus hauj lwm ces mus hauj lwm los txog tsev ces mloog nkauj tas hnub tas hnub yeej tsis paub hais tias yuav siv hlwb los pab yuav ib qho dab tsi li. Nyaj ok pom kuv na. Ua neeg nyob tsev os. Ua tsis tas ne. Ua nyob zoo, a cas Bi Bi. Os, koj tuaj sav? Nyob zoo, koj tuaj no muaj dab tsi? Hnov hais tias es koj txawj txawj hu nkauj thiab kaw nkauj hu kho nkauj zoo zoo no es kuv tuaj nrog koj tham seb koj nej ua li cas na. Os, koj hais txog hu nkauj xwb mas tsis nyuaj, kuv mam qhia koj. Koj hu nkauj mas koj mus muab nws txiav, koj muab txiav tas koj muab lim thiab, koj muab lim tas mas koj mam muab nws tso ua ke, es thaum koj muab tso ua ke tas ces koj cia li muab nws tso rau hauv YouTube los Facebook tawm rau neeg tej saib xwb mas. Tsis nyuaj. Os, koj hais es muab lim thiab muab txiav qhov ntawd los? Kuv muaj mas, tiam sis yog kuv twb muab lim thiab twb txiav thiab, lim los lim txiav los txiav tsis zoo li os. Kuv twb ua tag lim tag txiav tag thiab tiag thab zoo li os. Es koj ho ua li cas koj sim qhia kuv saib. Os, kuv twb lim thiab kuv twb txiav kuv cov ib yam xwb thiab ne, kuv cov twb zoo ne, los kuv mam tso kuv cov wb mloog. Los, los no kuv muab koj mloog. Koj mloog ces zoo tiag tiag li thiab, koj mloog. Koj mloog tag ces thiab no ces koj pes ua koj cov ces koj nyiam lawm xwb tiag. Zoo li ib pliag peb nyias muaj nyias neej tag, nej puas nco txog puag thaum peb tseem hluas thiab peb tseem ua ib pab es peb nyob luag ntxhi tsis nco qab nyuaj siab ntxhais dab tsi, tsaus ntuj zus ces peb tuaj mus. Koj cov nkauj no koj lim thiab koj txiav tau zoo luaj li. Kuv lim thiab kuv txiav kuv qhia koj xwb tiag. Yog koj twb muaj cov lim lim cov txiav txiav ces koj cia li mus lim thiab mus txiav tag ces koj lim tsis zoo li no xwb. Tej zaum kuv tsis tau ua zoo lim thiab tsis tau ua zoo txiav xwb yog. Thiab tej zaum koj lim tsis yog xwb, rov qab mus lim dua. Yog koj mus lim thiab mus kho rau ces koj lim tau kho tau zoo ces zoo li kiag kuv txoj no tiag. Ua li mas. Koj tuaj muaj no xwb. Kuv tuaj nrog koj tham tham tas no thiab ces tej zaum kuv rov qab mus, kuv mus hais kuv txiv wb ua tsuag tsuag. Ke ntawd mas. Pais thiab zoo li cas ces ho dab tsi ne, kaw lus los yog hu tuaj nug kuv es kuv mam li rov qhia koj dua. Es peb kaw saib li cas. Kuv mam li mus lim thiab kuv mus txiav tau ces kuv mam li coj tuaj koj mloog na. Ua ntawd mas, ces mus koj tuaj na. Cov tej ntawd xwb yuav nyuaj lawv luaj lauj. Ces pem nqa txoj koj tshiab sim kuv qhov zoo. Thab los nyob hauv txaj pw mloog nkauj tas li xwb, xav tias mus dab tsi no. Nyob tsev xwb ces tsis pw mloog nkauj xwb mos, koj kuv ua tsi na, koj niam. Ua yog nag hmo kuv mus tom a cas Npi Vis lawv tsev koj tsis nyob na, kuv mus tom lawv, kuv mus nug a cas Npi Vis seb kaw nkauj thiab lim nkauj thiab txiav nkauj li cas na has. Cas npis vim twg na koj niam? Los, cas npis vim twg na? Npis vim ces yog ib tug a cees es nws txawj txawj kaw nkauj thiab lim nkauj thiab txiav nkauj. Koj paub los? Os los, a cas npis vim txawj txawj lim nkauj thiab txiav nkauj thiab kaw nkauj, nws puas tau qhia koj no txiav nkauj los yog lim nkauj mas koj niam? Es koj puas paub mas? Paub mas, kaw nkauj thiab lim nkauj ces kuv xav tib lub maib xwb os thiab peb neeg ntiaj teb yeej tsuas muaj tib qho lim tib qho txiav xwb, thiaj lim tau thiab txiav tau xwb na. Ces thib no cia kuv ho mus nqa lub es lim lim thiab txiav txiav los rau koj pab kuv na, ok? Rov qab muag nkauj rau xwb. No cov es a cas npis vim tias kom wb siv no na ces no yog lub hu nkauj os, no yog lub lim ces txiav txiav no na, ces yog txiav ces muab lim tag ces muab txiav no. Os los, es cov lub nkauj lub a cas npis vim kom muab lim thiab muab txiav no los? Yog mas cov no cov es a cas npis vim kom siv mas cov no na, kuv xav yeej yog cov no xwb. Cov koj xwb los? Ces wb sim yom. Wb sim mas, twb mam ntshe koj ua koj ib leeg xwb ntshe twb tsis nrov zoo, twb mam pab koj seb twb mam. Kuv xav qhov koj thiab. Rau qhov tias kuv mus hauj lwm tas li xwb ces tsis tau pab koj li, kuv mam li pab koj. Tsis, nej hnub mus hauj lwm os, nej hnub mloog nkauj tas li tsis pab kuv li na. Pab kuv, pab wb kaw saib puas tau ib txoj nkauj li no mloog tso YouTube na, lwm hnub thiaj tau mloog na. Lawv mam li kuv mam pab koj mas. Kuv chim dhau os, chim tag mus no tsis heev koj. Tom tom tom, dab no tsis yog. Tiag tiag mas qhov no txhob rawm txiav na, hais tias kom muab lim, lim tas mam txiav ces wb lim lim tas tso mam txiav. Muab no, lub no yog lub yuav hu nkauj na. Ces lub no ces pom lawv pheej siv siv mas lawv muab swb mus swb los ces nws cia li nrov lawm. Nrov tiag. Alo. Nrov zoo kawg yom, tej zaum lim ces yuav tshab plaws na. Alo, alo. Nrov zoo kawg koj niam. Nrov zoo na yom. Tso kuv tso suab tso mam li ua yom. Tej zaum lim ces yuav tshab plaws ntag lauj. Yog kawg. Ua txoj no ntag. Tau li. Lim li cas? Lim no los? Kuv xav mas koj tuav, tos kuv hu tso koj mam lim mas, maj maj lim na. Tos kuv hu thiab ces koj lim kiag. Koj tsaj tsaj mas, tsaj tsaj tsam koj lim tsis zoo na. Tsis tsis muab koj, tsis quaj dawb dib vim kuv nco koj. Txawm tuaj pom koj seb puas zoo siab, xav tuaj ntsia kiag seb siab puas yuav nqi. Hu cas? Txiav sim yom, rau qhov tias los xyov yog nrawm dhau es kuv tsis tau. Ua cas no, tej no ces koj ho txiav na. Txog qhov twg na? Ua tsheb yom. Ces txoj niag nkauj no es yuav ua rau kuv nyuaj siab tag npaum li, kuv twb xav xav hu kawg tiam sis cas ua nyuaj luaj. Nyaj txiav no xwb mog koj niam. Tej zaum koj los txiav no. Txiav suab thiaj li yog. Ua rau koj txiav tau na. Ua zoo ntag. Cas tsis txawj tsuag tsuag li os. Seb nyuj yeej tsis muab koj, tsis quaj dawb dib vim kuv nco koj. Xav tuaj pom kiag seb puas zoo siab, xav tuaj ntsia kiag seb lub siab puas yuav nqi. Xav no ces yeej, puas cas koj yuav txiav kuv li os? Ua cas kuv hu koj xwb na. Ua cas koj, kuv tas los ze ne. No no no. Tsis zoo tsis zoo. Ua koj ua tau poob plig tag li os. Ua kuv xav tias koj yuav muab kuv txiav tiag tiag li na. No tsis yog, kuv tas los ze, kuv tas los ze xwb ne. Koj ua tsis koj na. Twb txiav nkauj xwb ne. Tej zaum tsis zoo na. Cia kuv hu es rov qab hu noog a cas npi vi, kuv noog nws tso. Kuv hu foom noog nws tso na. Hello. Cas Npis Vim, ua cas wb lim nkauj tsis zoo li a? Ua yog lim los lim, txiav los txiav, tseem muab kuv txiav nrog tib si os. Os, es nws txiav tsis tau neeg os. Wb hais tsis rho txiab los txiav ntag los a. Tsis yog, koj hais li koj mus tsis yog lawm, nws tsis yog muab rab txiab thiab lub lim dej txiav na. Koj mus download cov program los ua ho thiaj yog. Os, yog li ko ces tag kis kuv mam li hais nws, wb mam li mus yuav tej niag khoom lim lim thiab txiav txiav ko. Yog li na kuv xav tias rho lub lim dej haus ua lim no. Os, yog li ces wb yuam kev os. Kav liam yom. Ces tos mas kuv muab nws tu lus tso mas. Ces li ntawd na, li ntawd, ua tsaug na. Yus nws hais tias kom muab lub lim lim, tsis yog tej no no, thaum laus ntsej muag laus xiam hlwb. Koj es tseem ua kom muab kuv txiav tib si los. Tsis yog kuv txhob txwm ne. Kav liam, tag kis mam li mam mus yuav lub niag lim lim thiab txiav txiav ntawd. Nws hais cas na? Nws hais tias tsis yog tej khoom siv no no na, nws hais tias yog es tej nyuag khoom es computer paj lwb laus lim xwb no na. Ces ua ua hauv lub computer ces nws cia li nrov ces zoo zoo xwb na, nws tsis tau hais tias kom wb mus muab lub lim los lim thiab muab rab txiab txiav los txiav no na. Xav ntshe tias yog siv kiag lub no los lim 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 li no ces zoo zoo li no. Koj mas cas twb puas xeeb yog tug txiv neej los tseem ruam tshaj kuv thiab los tseem tsis paub qhia kuv tseem ua muab tej niag lim tej niag txiab coj los ua tseem chob yus thiab ntuj. Koj tsum qhia koj txoj niag kev niaj hnub pw mloog nkauj tsum siv koj lub paj hlwb koj mus ua lwm yam thiab ne. Tsis pab tsis tau kuv dab tsi li. Pw dua xwb yuav. Tau sawv mus da dej thiab. Pais nrhiav mov noj mus ua hauj lwm rau tsam poj niam muab yus lawv dav thiab. Kuv tseem yog tau puag thaum peb tseem yau, peb yuav mus ua si lub zos twg los peb tseem tau nyiag kev ntawm cov laus, vim tias peb tseem yog me nyuam yaus, tab sis mas peb ho nyiam cov hluas nkauj uas zoo nkauj thiab ntxim hlub, vim tias lawv tsis nyob hauv peb lub zos. Xav txog peb thaum twg ces xav luag, ib leeg yeej muaj ib tug hluas nkauj uas ntxim hlub uas nyob hauv zos uas koj xav tau, vim tias nws zoo nkauj rau, tab sis mas lub sij hawm ntawd peb lub peev xwm ho tsis tau yuav mus tham nws tau vim yus ntshai nws. Ces nyob deb ntshe luag tham thiab puag es khaws cia khib rau hauv lub siab, tsis paub coj mus qhia rau leej twg, tab sis mas yus cov phooj ywg nws paub tias yus nyiam nws thiab khib nws, ces peb muab coj los sib thuam thaum twg ces peb sawv daws sib tw luag. Yog los tsis ua li cas, tus hnub no peb tau los nrog peb nyob, nws thiaj yog tus zoo nkauj tshaj, zoo nkauj tshaj, yeej zoo nkauj tiag ne. Los nws npaj rau yus tas, nws thiaj yog tus ua rau yus lub neej nyob luag ntxhi tau mus li. Xav txog peb thaum twg ces xav luag, ib leeg yeej muaj ib tug hluas nkauj uas ntxim hlub uas nyob hauv zos uas koj xav tau, vim tias nws zoo nkauj dhau, tab sis mas lub sij hawm ntawd peb lub peev xwm ho tsis txaus yuav mus tham nws tau vim yus ntshai nws. Txim nyob deb ntshe luag tham thiab puag es khaws cia khib rau hauv lub siab, tsis paub coj mus qhia rau leej twg, tab sis mas yus cov phooj ywg nws paub tias yus nyiam nws thiab khib nws, ces peb muab coj los sib thuam thaum twg ces peb sawv daws sib